Ntsuag, txog peb tsev lawm, koj nrog peb mus pem tsev tso mas yog. Lub tsev no yog neb lub los Paj Zoo? Yog kawg Ntsuag. Os Paj Zoo, tsis ntev ntawd kuv twb tuaj nrhiav koj txog ntawm lub tsev no lawm sav, ua cas ho tsis pom koj nyob tsev li mas? Tias los dag na Ntsuag. Tias ho Paj Zoo, kuv twb nrhiav nrhiav koj tuaj txog kiag rau ntawm nej lub zos no lawm ho, tab sis kuv nrhiav nrhiav tsis pom koj, kuv ntsib ib tug me nyuam hluas nkauj, nws loj ib yam li koj, es nws hais tias nws paub koj thiab, tab sis koj mus pw pem teb li ob peb hmo koj mam li los no, kuv cia li rov qab los xwb os. Los Ntsuag, Ntsuag, twb yog hais tias peb cov pob kws tsis tshua txaus pub qaib lawm es niam thiab txiv hais tias kom peb mus tso me ntsis pob kws ntxov es thiaj li tau pub qaib no, peb mus tso tso tsis tau tas es niam thiab txiv lawv hais tias kom peb nyob pem teb tso li ib ob hnub, yog hais tias tas lawm no wb mam li los no, wb thiaj li tsis tau los xwb os Ntsuag. Los Paj Zoo, tsis ua cas li os, txawm tias hnub ntawd tsis tau sib ntsib los hnub no twb tau sib ntsib lawm ne. Yog lawm Ntsuag. Paj Zoo, tsam no twb lig lig lawm thiab ces kuv mus tsev cia hnub puav saum no, yog hais tias kuv hauj lwm khoom me ntsis lawm no, kuv mam li rov qab tuaj ntsib koj dua. Ua li os Ntsuag. Li ces kuv mus lawm na. Ntsuag, ob peb hmo no kuv pheej ua npau suav tsis zoo li, koj mus no ces tsuas tsuas tuaj na. Ua li os Paj Zoo. Niam hluas, wb mus tsev. Ua li os niam laus. Ab, tus muam uas nrog Paj Zoo ua ke ntawd, cas zoo li tus uas kuv ua npau suav pom los ntawd ne? Ua cas kuv tseem tsis nco qab nug lawm thiab ne? Ab, kav liam, cia thaum twg ntsib Paj Zoo no mam li nug seb yog leej twg xwb. Neb mus dab tsi os niam ntxawm thiab txiv ntxawm? Os, twb yog hais tias wb yuav tuaj lawm pem lub zos Tsua Dub no xwb os me tub. Los txiv ntxawm, es nej yuav mus dab tsi pem lub zos Tsua Dub na? Os me tub, twb yog hais tias wb muaj ib tug me tub, nws tau ploj lawm, es wb nrhiav nrhiav tsis tau li, es wb hnov hais tias pem lawv lub zos Tsua Dub muaj ib tug me tub, nws tau poob zoo los nyob rau pem no es wb thiaj li mus saib puas yog wb tus me tub no xwb os. Los txiv ntxawm, tus tub uas poob zoo nyob rau pem lawv lub zos Tsua Dub ntawd, kuv kuj hnov lawv hais hais thiab mas, tab sis kuv twb tsis tau mus pom li es xyov nws zoo li cas li os. Tab sis nej mam li mus saib es puas yog nej tus tub os. Ua li os me tub, wb kuj maj thiab ces wb mus lawm nawb. Ua li os txiv ntxawm. Me tub, koj puas yog nyob ntawm lub zos no? Ab, ob tug tib neeg no tuaj qhov twg tuaj ne? Cas zoo li kuv tsis tau pom dua li, ntshe tuaj kev deb tuaj ho. Ab, zoo li ntawm lub hnab muaj nyiaj xwb, sim muab khuj seb puas tau me ntsis nyiaj tau siv os. Tus me tub, ua cas koj tsis teb kuv li na? Neb ob tug ntsej muag laus ntawm ko na, neb tuaj dab tsi ntawm peb zos? Tsis yog hais tias nej xav tuaj tub sab tub nyiag los? Ua me tub, ua cas koj yuav xav phem luaj na? Peb tuaj no tsis yog hais tias yuav tuaj ua tub sab tub nyiag li koj hais li na. Yog hais tias peb tuaj ua tub sab tub nyiag li koj hais tias ces peb pom koj ces peb khiav nkaum lawm los mas. Yog lawm los mas me tub, yog hais tias wb tuaj tub sab tub nyiag li koj hais tias ces tam sim no wb yeej tsis tawm los nrog koj hais lus li no li os. Twb yog hais tias wb hnov hais tias ntawm nej lub zos no muaj ib tug tub ntsuag tau poob zoo los nyob rau ntawm nej lub zos no no es wb thiaj li tuaj saib puas yog wb tus me tub no xwb os. Es txhob xav phem phem li ko thiab mas. Txhais tau hais tias niag tsov tom ntsuag ntawd tseem muaj niam muaj txiv thiab no los? Txawm hais tias nej yuav tuaj zoo thiab tuaj phem los kuv tsis quav ntsej, tab sis ua ntej uas nej yuav hla dhau kuv, nej yuav tsum muab nyiaj rau kuv tso, nej thiaj li tau mus. Me tub, wb tuaj kev deb tuaj thiab wb tsis muaj nyiaj muab rau koj li os. Es ua cas koj xav siv nyiaj koj ho tsis mus khwv, es koj ho lam los huab lwm leej lwm tus noj li koj mas? Txawm hais tias kuv yuav ua li cas los xij, tsuas yog hais tias kuv tau nyiaj siv xwb. Nej txhob hais dab tsi ntau ntau lawm, nej cia li muab nyiaj los rau kuv. Yog hais tias nej tsis muab nyiaj rau kuv, ces kuv yuav ua kom nej txhav qaub kiag. Npab koj niam, cas hnub no wb yuav hmoov phem luaj li, tseem tuaj ntsib niag laib thov khawv zoo li no thiab ne? Ntsej muag laus, koj hais tias leej twg thov khawv no? Kuv hais tsis hais koj xwb los mas. Ntsej muag laus, koj xav mas puas yog? Nkag los. Koj niam ua li cas? Koj txiv, txawm hais tias wb tsis ntaus nws los nws yuav ntaus wb lawm tiag ces koj siv kiag koj cov txuj ci uas thaum hluas koj mus kawm los tua phim nyuj vais ntawd ntaus kiag xwb los mas. Yog hais tias cia li muab twb rau nws ntaus xwb no, kuv tsis kam li os, vim hais tias kuv ntshai ntshai mob nqaij li na. Koj niam, kuv saib zoo li nws cov pob txha tsis tau khov, ib tsam kuv muab ntaus lov lawm, wb ho tau plaub thiab ne. Koj txiv, koj ntaus kom mob xwb, koj txhob ntaus lov mas. Ua li mas koj niam, yog li koj txav pem toj me ntsis os. Tsuas tsuas mas yawg laus. Tau lawm koj txiv. Me tub, cuaj kaum los koj yuav sib ntaus xwb xwb li no ces koj kho koj cov pob txha kom khov me ntsis na.